Manatu aoao o le vaiaso lenei, o le ala, o le ala, the way. O le manatu autu o le aso, fouvalega, fouvalega, conspiracy, fouvalega. O le a taumafai le lauga e faaaoga le manatu autu o le Aso Sa lenei e aumai ai se feau taua mo i tatou i lenei vaiaso. A ua ou filifilia le fuaiupu e 13 se i tanai ane i tou Tusi Paia, faamolemole. Fuaiupu e 13 o le Isaia e 8. A maua lau fuaiupu, ia tatou faitau faatasi lea. Ia paia, o ia lava tou te fefefe ai, foi tou te matau ai. E fai foi o ia ma malumalu, ae fai ma maa e tausu ai ai, ma papa e tautevateva ai i aiga uma o Isaraelu. E fai ma mailei ma matasele i e nonofo i Ierusalema. Le tatou Matua atoa lena. O le upu fouvalega, e sau mai le veape foi lea o le fouvale. O lona uiga, e faasino i se mea foi lea ua tetee atu, fouvalega, tetee atu. Po o le liliu ese o se tasi ua tetee mai, po o le liliu ese o se tagata mai i se taitaiga a le Atua, ae mulimuli atu i faiga faapolokiki po o faiga faalilolilo i ala sese ma ala pepelo, fouvalega. Ae o le fouvalega faaleagaga, o lou musu lea e te faalagolago atu i le malosi ma le mana faaola o le Atua. Fouvalega. Filifilia ai se auala talafeagai mo tagata uma, ina ia fai ma puipuiga mautu. Fouvalega. I le Isaia lea na tatou faitauina, na faatonuina ai e le Atua le perofeta o Isaia. E alu e vane se laupapa lautele, le igoa lea ua taua mai e le Atua, Maeli, Sala, Asapasa. Maeli, Sala, Asapasa. O le igoa lea na faaigoa ai e Isaia lona atalii. O lona uiga, ua lata mai le aso e oso paia ai e Asuria Isaraelu ma Iuta. Pei o le uiga lena o le igoa o le tamaiti. Lata mai le aso e oso paia ai Isaraelu ma Iuta e Asuria. Ona ua latou mulimuli i faiga taufaasese ma le lē amiotonu, faiga faapaupau ma le ifo i tupua. Ua faailoa mai ai e le tusi o Isaia o le fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 8, na mumusu tagata Isaraelu e talitonu i le vaitafe filemu foi lea e taua o le Seloa. Ae o le faatusa lena o le taitaiga alofa ma le agalelei o le Atua i lona nuu filifilia. Ua sili ona fiafia tagata i taitaiga leaga. Ua avaga i ai le mafaufau o le toatele ma lagona o le toatele o le nuu Isaraelu. Ma o se tala faanoanoa luma o le Atua. Na ala ai ona aumai e le Atua le vaitafe lea malosi o Seloa mai Asuria, ona ua le usiusitai ma le faamaoni tagata Isaraelu i le Atua. Ua tele ai i puapuaga ma fetaiai i latou i faiga sauā ma le ifo i tupua. Ia, ona lapataia loa lea e le Atua o Isaia, pei ona faamauina i le fuaiupu e 11 ma le 13. Isaia, ia aua ne i e mulimuli atu, pe aua ne i e mulimuli ma le fefe i masalosaloga leaga o tagata o le nuu. Aua foi ne i e valaau faatasi ma i latou, a ia faamamaluina pea e oe o le Atua, le Atua Ieova. Ia avea le Atua matua e fefefe i ai tagata. O le Atua lava lena o le a avea ma malumalu mo e faamaoni. O le maa foi lena e tautevateva ai o e le usiusitai i Tulafono paia a le Atua o le alofa tunoa. O fauvalega e aofia ai le faaaogaina o manatu pepelo ma le faatauvaa, ua avea ai le mea sese ua fai ma mea sao, a ua avea le mea sasao, le mea sao ua fai ma solitulafono. Ma o se vaivaiga taatele lea ua mafuli i ai le lautele o le lalolagi, ae na muai tupu lava mai totonu o le nuu o le Atua. Fouvalega ma mataupu tetele o lo o aliali mai nei, e le o se mea fou. Ae a silasila i le amataga o le malaga faaumiumi a Isaraelu i le vao, i le toafa, fai mai le tala, ua nonofo ma faaputuputu, ua nonofo le nuu o Isaraelu ma faaputuputu uma auro ma ario sa ia te i latou, ae tuuina atu ia Arona, ma fausia ai e Arona o le tamai povi auro, ma ia fai atu ai ia Isaraelu, o lo outou Atua lena tou te ifo i ai, o le na aveina ae outou mai Aikupito. O le a le mea ua tupu? Tala ai le Atua ia Mose, Mose, alu nei se i e vaai i le nuu. Ua ta, ua, ua tau ma, ua, ua faamaa o latou loto, ma ua latou fouvale i le pule sauā, le pule a le Atua o Ieova au. Faapena foi la le fouvalega a Koro ma Tatonu ma Apiramo, e pei ona faamauina i le tusi o Numera e 16 i le feagaiga tuai. A maua sou avanoa, faitau le numera lena e 16, o le manaia ia o le tala. Fai mai le tala, ua latou fouvale ia Mose ma Arona i le taitaiga o le nuu o Isaraelu. Manatu nei taulelea, e tatau ona tutusa uma tagata. E le tatau ona faasili ia te i laua lava. Fai mai manatu o nei taulelea, e le tatau ona pulea i latou e Mose ma Arona. Se i vaai ai. O uiga faasausili ia o le fau malo, ma ua galo nimo ai i nei taulelea, o le Atua o Ieova o au e toatasi lava ia. na filifilia Mose ma Arona e taitaia le nuu o le Atua. E le i filifilia e ni toeaiina o Isaraelu. O le Atua lava na ia filifili Mose i luga o le mauga o Sinai i le laau talatala na mu ae le faaumatia. O le a le iuga o i latou nei toatolu? Fai mai le tala e pei ona tutusia, ua tatala e le Atua le eleele ma foloolaina uma i latou uma taitoatasi ma o latou auaiga, ma ua susunuina uma i latou e le afi, o e na mulimuli i lea fouvalega. E maeu. Ioe, le uiga lena o le tagata fouvale. Fouvale i le Atua. E fano lava i le malaia. So o se tasi e tetee i le pule toatasi a le Atua, e le faaolaina, ae fasiotia i se tulaga maulalo ma le mataga. A o le a se tala mai i le fouvalega a Iesu, le faaola o le lalolagi? Ioe, tele fouvalega ma puapuaga sa fetaiai ma ia mai lava i lona fanau mai, seia oo ina faasatauroina. O lo o faamauina e Mataio e 2 fuaiupu e 16 i le 18, le fouvalega a le tupu o Herota i le Mesia na valoia. Tala ua silafia uma e tatou, tatou sauni foi e faamanatu lea tala i le Kerisimasi ua lata mai. O le fouvalega a Herota, o lona taumafai lea e fasioti i le pepe, i le pepe o Iesu ina ua taua mai e le aumakoi o lo o latou saili le mea o lo o fanau ai le tama, se i o latou ifo i ai ma molimoli i ai a latou meaalofa. Tiga le loto o Herota ma faapea atu, "A outou maua, faamolemole, ona tau mai lea. Ta te fia ifo foi ia te ia." Talofa e. Na oo lava le fouvalega a Herota i le fasiotia o pepe uma na fananau mai i totonu i lea vaitaimi i Peteleema. O molimau a Luka e 4 fuaiupu e 28 e oo i le 30. O le taimi lea ua amata ai le galuega a Iesu i lona nuu o Nasareta. Na o ane ai le au Fariseo ma le au tusiupu, ua matua lilivau nifo i le feita iā Iesu. Ua latou tutū ane ma tuli iā Iesu i tua o le aai, ma taitai atu ia te ia le tofe o le mauga, ina ia latou faatitō pe tulei ifo ia te ia. Peitai, na savali ese Iesu i lo latou va, leai ma se isi na iloa. Savali ese lava Iesu i lo latou va, e leai ma se isi na iloa. O ia ua maliu ese. O fouvalega ia o le lē taliaina o le upu moni e ola ai. Fai mai le manatu o le au Fariseo ma le au tusiupu, o ai ia ua mafai, o ai ia ua mafai ai ona ia faia galuega faamalolo i le malosi faa-Satani, e pei ona faamauina i le Mataio 12 fuaiupu 22 e oo i le 24. Ae a le faalataina e Iuta le sekala o le alii faaola? Tasi lea fouvalega ua moni ai le muagagana a le tatou atunuu, ua ai ulu tuanai taisi. Ai ua manatu Iuta ua saolele lea lana mea na fai iā Iesu, iā Iesu, ae paga lea, o si ota lima lava e vaia ai si ota mata. Ua misi e Iuta le avea o ia ma soo moni, le tagata e mulimuli tui i tulaga aao o Iesu. Peitai, ua faafefeteina le auauna i le manao i le oa ma le tamaoaiga o mea e mavae ese ma le iloloa, e le o ni mea e tumau. Le Ekalesia ma le fanau pele a le Atua i lenei taeao, o se faamalosiau foi lea mo i tatou, ma se faafagufagu fagufagu taua mo le tatou faigamalaga faale tagata faatuatua. Toe nei o se aga, tatou faamavae atu i lenei tausaga. O a lava ni futia ua ma ni faigata sa fetaiai mai tatou i lena tausaga 25 lafoa faagalu. Fotuai so tatou taeao e fou. Alo i luma le tatou sa, ia tatou aulia ai ma le manuia le 2026 i le alofa ma le agalelei o le Atua. Aua ua fetalai Iesu, o e alofa mai i le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ai lona atalii pele e toatasi, ina ia le fano se tasi, faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. I le suafa manumalo o Iesu lo tatou Faaola. Amene.